Dyma fi. 2015. Digartref. Cysgu ar y stryd. Am ddim rheswm o gwbl, really. Just yn rhedeg. Edrych am arian. Edrych am bwyd. Ond oedd gen i un ffrind. Lwcus iawn o'n i. Enw hi oedd Jemima. Oedd Jemima yn neud i fi chwerthin. Ond o'n i wedi colli Jemima i heroin. Ar ôl i Jemima farw, o'n i wedi rhedeg i ffwrdd i trio sorto fy mywyd mas, ac o'n i wedi. Ond dwi'n nôl nawr. Dwi'n nôl yng Nghaerdydd. O'n i methu dioddef hyn ragor. Oedd rhaid i hwn stopo. Ac o'n i ddim ond yn gallu meddwl am un ffordd i wneud hwn. Wnes i penderfynu nad lladd fy hun oedd yr ateb, ond i fynd i'r heddlu.